Паян чӑваш кулӑш ӑсти Иван Мучи сатирик ҫуралнӑранпа 120 ҫул ҫитрӗ. Унӑн тӑван тӑрӑхӗнче Шупашкар районӗнчи Тойтерек ялӗнче ҫак ятпа пысӑк уяв иртрӗ. Иван Мучи 1895 ҫулхи авӑн уйӑхӗн 29-мӗшӗнче ҫак илемлӗ пӗчӗк ялта ҫуралса ӳснӗ. Анчах кунта нумаях пурӑнман. Шкул пӗтернӗ хыҫҫӑн Хусанти учительсен семинарине вӗренме ҫул тытнӑ, граждан вӑрҫине хутшӑннӑ. Ун хыҫҫӑн вара хӑйӗн чи пысӑк ӗмӗтне пурнӑҫа кӗртнӗ. Хусанти пӗрремӗш чӑваш театрӗнче артист пулса ӗҫленӗ. 1922 ҫулта театрпа Шупашкара куҫса килнӗ. Халӗ ку ялта вӑл ҫуралнӑ пӳрт те, тӑванӗсем те ҫук пулин те аслӑ ӑрури ҫынсем ӑна аса илеҫҫӗ. Вӑл ҫак ялтан е пӗлнӗ тӑрӑх 14-мӗш 14 ҫул тултарсан тухса кайнӑ пулнӑ. Каялла вӑл кунта килсе кӗрмен, эп илтнӗ тӑрӑх. Вӑл кайнӑ, ну, вӗренӳ шухӑшӗпе аталаннӑ вӑл, хӑйне хӑй ӗнтӗ вӑл вӑхӑтра йывӑр пулнӑ аталанмашкӑн та. Ҫавах вӑл паллӑ ҫын шутне кӗрсе каять пурӑна пурӑнсан. Ӑна пенальти кума пулнӑччӗ, пулса тетчӗ. Вара тивӗнчӗ вӑл ҫак 14, 16, 17 годсенче салтакра пулнӑ та вара атте патне письмо ҫырса тет. Олтӑ страница атте калатчӗ. Вот вара ҫырма тет, мӗнле ҫырнӑччӗ тет. Чӑрӑшкассинчи вӑтам шкулта вӗрентекенсемпе вӗренекенсем ку уява тӗплӗн хатӗрленнӗ. Иван Мучи палӑкӗ умне ял халӑхӗ те пухӑнчӗ. Вӗсем ҫак паллӑ ҫын ҫакӑнта ҫуралнипе мухтанаҫҫӗ. Иван Мучи пирӗн ентеш пулни вӑл пирӗн мӑнаҫлӑх, пирӗн савӑнӑҫ. Эпир пурте унпа мухтанатпӑр. Шкул ачисем те ҫавӑн пекех. Эпир ҫитӗнекен ӑрӑва хамӑр тӑрӑхри маттур ҫынсем ҫинчен каласах тӑратпӑр. Вӑл капкӑнҫӑ пулнине, вӑл сатирик, юморист пулнине кашни шкул ачи пӗлет. Ҫулсерен эпир унӑн ҫуралнӑ кунне паллӑ тунӑ пулсан, кӑҫал вара 120 ҫулне уйрӑмах ҫакӑн пек пысӑк пӗлтерӗшпе паллӑ тӑвас терӗмӗр. Концертра ачасем кулӑш ӑстин пурнӑҫӗпе паллаштарчӗҫ. Сӑвӑ-юрӑ, ташӑ-кулӑ та пулчӗ. Ҫак тӑрӑхра паян та шӳтлеме пӗлекен ҫынсем йышлӑ теҫҫӗ. Ҫамрӑксем хушшинче те Иван Мучи пек пултаруллӑ артист тухасса шанаҫҫӗ. Ҫӑлтӑрсем те телей ҫеҫ сунаҫҫӗ, телей пултӑр сире эрне. Иван Мучи чӑваш сатира журналне Капкӑна пуҫарса яраканни пулнине асӑнмасӑр май ҫук. Ҫак ятпа Чӑрӑшкассинчи вӑтам шкулта курав та йӗркеленӗ. Даниил Андреев вӗренекен Иван Мучин портретне те ӳкернӗ. Чӑваш чӗлхипе литература класӗнче Капкӑн журналӑн 1928 ҫулхи кӑларӑмӗ те пур. Ӑна хӑй вӑхӑтӗнче Иван Мучин тӑван хӗрӗ парнелесе хӑварнӑ пулнӑ. Кунтах сӑнӳкерчӗксен альбомӗсем те йышлӑ. Ачасем вӗсене час-часах тишкереҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Олег Якимов.